Malɛ, mal kɛ nhiam. Inɔnɔ. Min go̱o̱rɛ ni wä bɛ kuɛn. Ɛŋu mi ŋot kɔn kɛ mi cuc kɔn kɛ jɛ, kä ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti ci gɔ̱a̱r cikɛ thok kɛ gɔ̱a̱r ti ŋäc gɔ̱a̱r, kä kɔn bä canɛ Yecu canɛ jɛ jek, ala mi gɛɛr tëkdan rɛy tëk mi di kɔn thi̱n. Nɔmɔ dee la thiec kä, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee rɛw kiɛ diɔ̱k dee kɛ ka̱m raar, kä tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn tin nuŋ cuɔ̱c rɛydan kɔn wɛrɛ. Mɛ nhiam ŋäth kɔn ni ji̱ wal. Ŋäth kɔn ji̱ wal ɛlɔ̱ŋ ni kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä cu mɛn ɛ tɛmɛ. Thilɛ kuäär mi ruec rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn rɔɔdɛ moc kɛ gök mi ŋɛ̈thɛ mi mocɛ yio̱w thopɛ yio̱w diaal kɔn dee community dee jɛ luäk kiɛ yio̱w kɔn dee luäk community, kämɛ kä gök guɛyni. Ɛn ɣöö bi community kiɛ ni ti di̱n kɛn bi kɛn te kä path kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ɔdɛ lot la duɔ̱ɔ̱p mi guɔ̱ɔ̱r kɛ ni cɛy-tan kɛ jɛ, ko kɛn gök guɛyni kɛ cɛy-tan. And that traditional belief itself, jɛn dan in cut kɔn piny, jɛn dan in jak kɔn ko bi kɔn cuc, ɛ cäŋ ni mɛn canɛ gua̱r, ɛ ti kɔn kɛ kua̱r ti di̱t, ɛ ti kɔn kɛ gua̱r, kiɛ gua̱r i̱ thuɔ̱k kɛ PhD ni, ci kɛn dul gɔ̱r kɛ min di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kɛn ɛ jek, kä ti kɔn kɛ di̱t, ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ lua̱ŋ, kä tekɛ power. Ɛn riɛk ɛmɛ kɛɛliw, bee kä kɛ ko kɛn ŋotdɛ ŋɛ̈th kɛn göök guɛyni, ko ba kuɛrikiɛn ba kɛ jakä ja bi wee wä nhiam ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ jakɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko bikɛ cuc tɛnikiɛn. Ko kɛn iti di̱n kɛn mi ci kɛn lo̱ckiɛn ci kɛn kɛ ka̱m cɛy-tan. Alo lät kɛn cɛy-tan ikä, ɛŋu mi dee kɛn ci na li̱w, ɛŋu mi dee kɛn ci na cuc kɛ jɛ, ɛ cäŋ ni mɛn canɛ gɔ̱a̱r, canɛ ti kɛ gɔ̱a̱r. Ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ti kɔn kɛ nɛy ti mɔ ci ŋɔak ci kɛn ŋa̱c rɛy tëkä dan duni ŋot kɛn kɛ mi guur kɛn i̱ cɛy-tan. Kɛ ɣöö kɛn tueth kɛn kɛ göök guɛyni rɛy wi̱i̱ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäc kɔn ɛ cɛn dee la lar i̱ jɛ yɛ. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛt thilɛ kuäär rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi ruec lɔrä baaŋ. A ci tekɛ ti tekɛ jɛ kiɛ mi ci tekɛ gök, ɛ mi ŋɛ̈thɛ nɛmɛ kɛl göök guɛyni kɔn ti rɛydan, ɛ yɛr kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn itin kɔn, ɛ tin jakä mal ko ci bi te wanɔ kiɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn bi tekɛ tëk mi gua̱ni jɛn rɛy tɛkä. Nɛmɛ kɛl mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ nɔnɔ rɛwdɛ ti kɔn kɛ fake prophet. Ɛn fake prophet, bee kä dup tin kɔn pay kɔn kɛ bi jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ Jesus, ci kɔn ɛ jek, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dee nɛ dup kɛ tin gɔw, tin ci lat ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r, dee kä guɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö ci kɔn bi cut ikä kɛ ŋɔaani ti kɛn kuɛn ni Kuoth kɛ lat. Tëëkɛ nɛy ti lat yɛn ɣöö kɛn ca kä anointed ɛ Kuoth. Ti ruac kɛ thuk go̱o̱li, thuk ti ca liŋ. Kä kɛ thuk puɔ̱cä bä, kä ŋotdɛ guur nuäärikä, kɛ ɣöö kɛn kɛ ŋuɛ̈tni. Cikɛ nɛy ti di̱t, kɛn göök guɛyni pay ben ɛ tämɛ kɛ ŋuɛ̈tni, ti la ŋuɛ̈tni ti kui̱ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy nuääri tin dee nuääri dee kɛn la̱t ikä. Ɛn ŋotdɛ bä, kɛn itin kɔn tin kua community nuääri bä, kua jɛ naŋ rɛy jiäkni, kiɛ bikɛ nuäär community bikɛ ni jakä ja bä wä rɛy jiäkni. Ce̱tkɛ mëë ca kɔn mislead ni wal, ɛn itin kɔn di̱t ni kɛn, guur kɛn göök guɛyni tin jiäkni kɛn, kiɛ ji̱ wal, ɛn tämɛ ci ŋuɛ̈tni, ci kɛn la ben wä thi̱n bä, go̱r kɛn wä bi community bä, bɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱m cɔt lot. Rɛy Baibol kä ca lat ɛn ɣöö ca yɛ duec baŋ, duac kɛ yɛ, kɛ cäŋ jiäk tin kɔn ti kɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal ti kɔk kɛn wal, kɔk kɛn ti bi kɛn, nyin kɛn bi kɛn kɛ ben lat kɛ jɛ, kɛ ɣöö bikɛ ria̱ŋ. La pastor, kiɛ kɛn fake prophet ti, ci raan dee tekɛ kua kɛ ɣöö lät kɛn, lät kɛn ni Kuoth ikä. Cikɛ rɔ dee dul ikä bä. Ci ri mɛn ca lat ɣöö cua run dul ŋuan ti bi waaŋ, ti bi kɛɛth, kiɛ bi tur kɛ cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ran tämɛ, ti kɛn kɛ thɔr biɛli, ti kɛn kɛ rɛn nhiali. Cɛn kɛn hotel ti gɔw. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ kɛn cam kɛ ti gɔw ni kɛn. Kɛ mi ji̱n guiy kɛ bä kɛn ir kɔn dho̱ŋ ni kɛn bä rɛy community kä. Thilɛ pastor mi dee jɛ jek kɛ tämɛ kiɛ fake prophet mi ciw ciw. Riwdiɛn diaal riɛŋ kɛn kiɛ dho̱k kɛn. Kɛ ɣöö cam kɛn mi̱th kuec kua̱c guäth in kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö mi̱eth kɛ kɛ tet. Cɛ ruac Kuɔth ëëdan ca lar Kuoth ba rialikä kiɛ ba la naath cɛ kɛn cɛ thil. Dee kulɛ kɛn diɛ ca kɔn duec ɛ kuɛn ni Kuoth kɛ cieŋ ni jiäk kɔn tɛk kɔn. A cäŋ canɛ ku gua̱r ci kɔn wä ni bä mi kän kɔn ciaŋ ɛmɛ, ciaŋ portion ɛmɛ, ciaŋ dɛr ɛmɔ mi kän kɔn wi̱i̱ rɛydan kɔn Nuääri thil gua̱w kɔn thi̱n. Kɛn diaal ti kɛ kua̱r ti ci kɔn liŋ. Ti kɔn kɛ bo̱o̱th ti ci kɔn liŋ. Ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti ci kɔn liŋ kɔn i̱ kɔn la ŋuɛni kɛn i̱ kɔn la society. Tin nhɔk a jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Kɛ ɣöö ci riw nɛn ŋuan cikɛ kuany ni ɣöö bikɛ di jiäk bi kɛn kɛ mɛk bikɛ lät ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ kui̱ community kä bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛ mɛ kɛl mi jaŋ Nuäär kä ɣöö bikɛ cuuc ɛ cäŋ ni mɛn ti kɔn kɛ gua̱a̱r ti ŋuan ti dee kɔn luäŋ kɛ naŋ raar. Ɛn cuɔ̱cɛ mɛ cɛ bi mal thuɔ̱k. Bɛ thuɔ̱k ɛn mi ci kɔn nin kɛl kɛɛli mi cɛ nin ɛn walɛ kɛ ji̱n ɛŋu lɛt imɔ ɛŋu mi ci nin kɛ jɛ. Mi nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee mi gɔaa la̱t kä ji̱ nhɔakä jɛ ɛn ɣöö bi mi gɔaa la̱t ɛŋu mi pen kɔn ɣöö banɛ mat kɛ ɣöö banɛ dhɔran banɛ jɛ pi̱th kiɛ banɛ jɛ lät ikä. Ɛn cuɔ̱cɛ di̱i̱t ɛmɛ mi cuc kɔn i̱ ciaŋ ɔ nakä kɔn kɛ run ti ŋuan run 56 ni wal. Kä ci kɔn luäŋ mi kɛp kɔn cuɔ̱ŋ la ben kuäärɔ kɛnɛ kuäärɔ nyɔk kä bɛ ŋu li̱w kɔn thi̱n. Kä ci kɔn kɛ luäŋ mi kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ ɛŋu mi ci rɔ raan rɔ da thi̱i̱k kɛ jɛ gɔaa ɛŋu mi tuɔk rɛydan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Mi li̱w kɔn kɛ jɛn i̱ ciaŋ ni run. Bi ram mi di̱i̱t bi li̱w ba päl, bi gan mi tɔt bi li̱w ba päl. Thil ram mi cär kä guic kɔn ɔ ti kɔn kɛ naath ti bo̱o̱th ti dee rik ti ti dee ka̱p cuɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱t ɛ bä cakɛ luäŋ kɛ ɔ dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A cäŋ ci kɔn ŋuan bä ce̱tkɛ liɛt baar bä. Go̱r kɔn ɔ dee number ran dee jɛ yi̱k reduce ni ri kɔn a dee ji̱ tɛɛr ran. Ŋuɔ̱t ɛ bä dee ran dee rɛ cär bä. A cäŋ i̱ jɛ bän ɔ ji̱n ti kɛ protection mi tekɛ ji̱ ci tueeth kɛ go̱o̱k gua̱y ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ɔ bi tëkdi bä gɔaa. Ŋuɔ̱t ɛ bä in the end of the day bɛ cop kä ji̱ mi jiäk ɛmɔ. A cäŋ cɛ ji̱ bi jiäk ɛn ta̱m bi jiäk gua̱a̱th a ben. A cäŋ gaŋ kɛ ji̱ bä dee ni diaal bä. Gui̱ci rɔɔn ɣöö ji̱n ti kɛ tëk mi gɔaa jiäl ni rɛy thɔr biɛl ti kɛ AC ti tekɛ jɔm ti gɔw. Kä gui̱ci gaat Nuääri cuc kɛn i̱ ciaŋ kɛ wär kɛn i̱ cäŋ. Cäŋ kuän mi gɔaa thilɛ jɛ thilɛ car mi gɔaa mi jäl kɛ thi̱n. Thilɛ kɛ duël wal ti gɔw thilɛ kɛ duël gɔrä. Ciaŋ kɛn i̱ duël yani. Cuc kɛn i̱ ciaŋ rɛy nhieli. Kä ji̱n ɔ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ. Ɛ mi te rɛy kumɛ kä. Ɛ mi dee Nuäärä dee kɛ kam nhial mi dee ciaŋdiɛn dee jɛ gɛr. Kä ciɛ dee luäŋ gɛr kä ruaadu ɛ mat yɛn nɛy ku tin kɔn te yɛn kɛɛl ɛ mat kɛ Nuäär diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ŋotdɛ wä kɔn kɛ mi cuc kɔn. A duɔ̱ɔ̱p diɛn ban jɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛŋu naak ni kɛ kuɛ a dɔ̱ŋ ka̱n ni dap. A jɛn cuɔ̱c ti thi̱n ɔ. Kä la jɛ a lar kɛ ram mi daan la duɔ̱ɔ̱r ɛ gɛɛr kɛ ni ti kɔn ti nhiam tin di̱n kɛn. Kɛn mi jäl kɛn kɛ car kɛl rɛy tɛkädiɛn lɛ kɛn cäŋ rɔl lɛ kɛn ka woc. But mi ŋuan ɛ dar rɛydiɛn kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ thilɛ mi dee kɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn woc rɛy naath. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛmɛ mi ciaŋ kɛ mɛni kä Western world, kä Middle East, kä Asia, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛmɛ kɛɛliw mi lɛt kɛn ɛ mat. Kɛ ɣöö thilɛ yiëë ram kɛl mi bi jiɛn kä kɛ. Mi tëëkɛ mi tɛɛrkɛ la kɛn ɛ tɛɛr iw mɛ bi da̱a̱ wec kɛn ɛ wec. Cɛ diaal do̱r kä ruaadɛ dee rɔɔdɛ nyuɔn nɔnɔ. A nyɔk mi yɛn i̱ guiɛn ɛ bä kɛ wi̱i̱ ti ca lät ti ci cop ti kɛn kɛ kuak ti gɔw ɛ cäŋ nyieny ɛ kap ni kiɛn bäni ci kɛ rɔ̱diɛn lät ikä. Dee kua ɣöö mi ci ta̱a̱ da̱r kɛ cɛ wä tuɔɔk. Ci kɛn lɛ tɛɛr ɣöö i̱ kuɛn tɛɛr kɛn ɣöö ba liŋ i̱ tɛɛn kuäär. Kɛ ɣöö ci kɛn la̱t ci kɛn rial ikä ci kɛ lät diaal ci kɛn kɛ thok. Kɔn i̱ kɔn la Nuɛɛr ŋot ɛ cuc kɔn. Kä cuɔydan no̱o̱ŋ ni nɛ kɔn tin kɔn ti la go̱o̱k gueyni tin kɔn ti rɛydan. Kä ba kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kɛ ɣöö nɛy ti ti mi ci kɛn thi̱n. Dee tëkdan kɔn Nuɛɛr dee ram mi gɔaa dee ni wi̱i̱dan dee ni jɛ la̱t dee ni diaal kɔn ti gua̱n thi go̱o̱l dee kɛn invest cieŋ. Dee ko̱r di̱i̱t ɛmɛ dee rɛ thil kɛ ɣöö tɛmɛ tëë go̱o̱k gueyni la̱t kɛn kɛ kä. Kä kɛn caŋ ni kutdiɛn dee nɛn ni caŋ cam kɛn ɣɔ̱k. Ti nööŋ kɛ dho̱r ti go̱o̱l. Ti ba lar ɣöö ca go̱r ɛ go̱k ɛmɛ. Kä ŋotdɛ ŋäth kɔn kɛ i̱ kɛ go̱o̱k. Lat kɛn i̱ kɛ kɛ ni run. Li̱w naan run kä lar kɛn i̱ kɛ go̱o̱k kä thilɛ mi luäŋ kɛn ɛ län rɛy Nuɔri. Go̱o̱k la ja ŋa̱th kɛ mɛ i̱ bi mi dɔ̱ŋ cɛ tëk cɛ jɛ kɛn. Tëk ci bi cu kɛn kɛ kɛɛl i̱ cɛ gɔaa ni run tëk protection dee i̱ thok. Ce̱tkɛ ɣɔn tämɛ mi wi̱c mi tëëkɛ lät kä dɔ̱ŋ a ji̱n kuäär mi dɔ̱ŋ dee lät dee kɛ thuk mi pen lät a ŋa̱t dee thiec ɔ a ji̱n dee thiec ɔ kɛ ɣöö ci lɛl ci rialikä. Mi la thop ni kɛl li go̱o̱p ni diaal bi kɛn benefit bi kɛn a jek a ji̱n kärɔat bi kulɛ benefit ɔ. Ɛŋu mi la use kä ji̱ thilɛ ji̱ use. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn Nuɛri ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti ŋuan. Kä canɛ Yecu Kritho bä ci kɔn jek ŋäth kɔn ciaŋ 24/7. Pal kɔn ciaŋ ni rɛydɛ bän kuɛn Kuoth bän Yecu canɛ jek. Ci kɔn lät diaal ci kɔn kɛ päl in kɔn dee kɔn rut dan luäŋ lät kɛ jɛ. Wuraan luaak Kuoth kɛ run waŋ bɛ buut thi̱n ni̱n thi̱n. Kä ŋuɔ̱t cɔwda bi luäŋ kɛ lät ikä. Kɛ yɔp mi cɛ tekɛ riɛŋ mi tuɔɔk rɛy community ɛ jɛ ram mi nhiam bi appear kɛ ɣöö lɛr mi jiäkni jɛn kä jɛn ɔ jɛn cɛ Yecu Kritho cɛ jɛ jek. Bɛ kulɛ gua̱a̱di jiäk kɔn kä kumɛ, jiäk kɔn rɛy luaak Kuɔth, jiäk kɔn guäthni kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn diaal cɔl kɔn rɔ̱dan kɛ Nuɛri. Worst thing ɛn di̱t ni jɛn cɔl kɔn rɔ̱dan ɣöö kɛ kɔn i̱ ti gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca dee luäŋ kɛ ɣöö joc kɛ kɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ thilɛ kɔn mat. Mi kɛ do̱r rɔ̱diɛn ci kɔn rɔ̱dan luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn gak kɛ kɛ kiɛ dee kɔn nyieny kɛ kɛ. But mi cɛ ben kä kɔn ɛ mistake kɛl kä ruaadɛ ba kuɛth do̱r ɛmɔ kɛɛliw. A mi ca do̱r kɛl kiɛ clan rɛy do̱r ɛmɔ. Mi cɛ mi jiɛk cɛ lät kä do̱r rɔ̱diɛn kä Nuɛri bɛ ro̱l Nuɛri kɛɛliw bɛ jɛ däk. But yɔ mi kɔn kɛ ni kɔ̱kiɛn yɔ banɛ jɛ päl yɔ kɛ kɔn kä rɔ̱dan bi tɛr bɛ ben kä kɔn kɔn Nuɛri. Ba ciaŋ in daan dɔ̱ŋ dee kul guak Nuɛri ba cak päl jɛ kä ci kɔn tɛr juɔr i̱ kɔn luäŋ la kɔn kul bi na luäŋ ni tɛr an kɔn kärɔ. Ɛ nɛy banɛ jɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋɔ jɛ la question. Ɛ nɛy banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋɔ ɛn ta̱a̱ cieŋ nɛmɛ. Cuɔ jɛ tekɛ kɔnɛ, go̱rɛ kɔn diaal, kɛ ci kɔnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö run ti ŋuan thilɛ mi gɔaa mi bee. So kɛ kɔn witness kiɛ kɛ kɔn nin kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuɛri. A ci raan cɛ ka cɛ bi kac i̱ ŋuŋ ruac ɛ lɔr kä baŋ. We are witnessing things ti go̱r dee kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ bɛ kɔn naŋ pek tekdan bä kɛɛliw. Yɛn gaat Nuɛri kɔn tin go̱r dee Nuɛr dee kɛ gɔw. A dee a go̱r ni wä dee yɛ run mat guäthnikun diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti kä South Sudan, ti kä Gambela, ki Ethiopia, ti kä Kenya, Uganda, ɛn wec dan ti thin ɔnɛ. Go̱r kɔn mat kɛɛl mi gua̱n ni jɛn. Ko̱r riɛk di̱i̱t ɛmɛ mi cuc kɔnɛ dee ni thar dee ni jɛ liŋ. Mi bum kɔn mi kɛ göök guɛyni ɛŋu mi ca kä wec rɛydan kɛ göök guɛyni ni kɔn nyuɔn kɛ kɔn. Mi ɛ kuäär mi lät ti jiäk ɛŋu mi ca jɛ woc kɛn kua̱r ɛ tɔ tin woc kɛ kɔn. Kä dunan ɛ mat. So kɛ kui̱c ɛmɔ.